Komandu PNTL Munisípiu Aileu promove ajente na'in sia ba ajente prinsipál atu servisu responsabilidade no profisionál. Komandante Polísia Munisípiu Aileu, Superintendente Polísia Ludzerio Picâncio Madeira Lay, ko'alia ida-ne'e ba jornalista sira, sesta-feira semana ne'e, iha Salaun Veteranus Aileu. Nia dehan promosaun diviza ba membru PNTL na'in sia ne'e atu hatuur loloos knaar tomak tuir lei orgánika no estatutu pesoál ba povu no nasaun. Membru PNTL na'in 11, tuir loloos, maibé ita na'in rua, iha semana ida-ne'e muda ona ba fatin seluk. Ohin imi hetan promosaun. Loos, iha promosaun ida-ne'e, imi hetan saláriu, maibé la'ós ida-ne'e mak objetivu fundamentál ba ita-boot sira. Ita-boot sira hetan fali responsabilidade foun ida ne'ebé ke todan tebes. Husu ba ita-boot sira atu bele kaer responsabilidade ida-ne'e ho di'ak. Hodi hatuur loloos ita-nia knaar tomak tuir ida ne'ebé mak ita rasik hatene, ida ne'ebé mak tuir iha ita-nia lei orgánika no estatutu pesoál, no mós lei dixiplina ne'ebé mak ita hetan ona iha tinan kotuk liubá. Husu ba ita hotu, liuliu ita 125, ne'ebé iha balu la'ós Aileu-oan, iha balu Aileu-oan rasik. Maibé kuda espíritu ne'ebé iha ita-nia an katak iha farda ita la iha kór. Iha farda ita ida de'it. Iha farda ita Timor nian tomak. Ita bele hakat ba fatin ne'ebé de'it, maibé ita-nia serví ba povu hanesan. Mai ohin loron, atu ita muda sistema foun ida-ne'e, hodi hatete ba povu, kro'at tenke ser ba leten, la kro'at ba kain. Justisa tenke ser justu ba povu. Ida-ne'e mak knaar ne'ebé mak ita iha, ba oin ita tenke ser hala'o. Hatudu ba sira, sira merese duni hetan justisa ida ne'ebé justu iha sira-nia moris laran tomak. Iha fatin hanesan, reprezentante Komandante Jerál PNTL, atuál Xefe Departamentu Relasaun Públika PNTL, Superintendente Xefe Arnaldo Araújo, husu ba membru PNTL hotu atu labele envolve an iha polítika no kumpre de'it orden husi instituisaun PNTL. Husu ba membru sira hotu atu labele envolve an iha polítika. Espesiál ba ha'u-nia na'i xefe suku sira, na'i administradór sira, na'i veteranu sira. Habesik ba ita-boot nia oan sira, ita-boot nia alin sira, hatete katak alin sira labele envolve iha polítika. Komprende polítika, maibé labele envolve iha polítika. Ne'e mak importante. Segundu, respeita ierarkia. Tinan ida-ne'e tinan dixiplina ba membru hotu-hotu. Tenke respeita ierarkia, kadeia de komandu, atu nune'e bele lori ita-nia PNTL ba oin. Husu ba membru sira, labele, iha labele respeita ita-nia komandante sira. Ita-nia komandante sira partisipa imi, lori ba Konsellu Superiór, saida mak akontese iha ne'ebá, ne'e afeta ita-boot sira. Komandante sempre komandante. Nia mós reafirma, membru polísia hotu tenke respeita nafatin ierarkia PNTL no órgaun soberanu sira iha nasaun ne'e. Reportajen Mariquita da Silva, Domingos Amaral, Televizaun Timor Post.